Kesehatan merupakan harta yang paling berharga dalam hidup. Sayangnya, tidak semua orang dapat menikmati hidup sehat sepanjang usianya. Gaya hidup dan pola makan tidak sehat membuat kita rentan terhadap terserang berbagai penyakit. Saat sakit, yang terbayang tentu biaya pengobatan yang semakin mahal. Namun, ada cara yang lebih praktis dan murah, yaitu dengan kembali ke alam, seperti banyak jenis tanaman obat yang bisa diramu untuk dijadikan obat. Dan teknik pengobatan alternatif melalui pijat refleksi bisa dilakukan sendiri, yang terbukti dapat menyembuhkan berbagai macam penyakit. Namun, buat sahabat-sahabat dan teman-teman yang baru mampir di channel Bunda Kabari, yang belum subscribe untuk segera klik subscribe dan langsung tekan tanda loncengnya, lalu like dan share ke teman medsos kalian ya. Terima kasih. Kebiasaan tanpa alas kaki saat berjalan sekarang ini sangat jarang dilakukan. Padahal dengan berjalan tanpa alas kaki dan saat menginjak tanah yang kasar atau bebatuan atau kerikil, sebenarnya terjadi pemijatan pada saraf-saraf kaki. Di telapak kaki terdapat banyak titik dan daerah yang berhubungan dengan organ tubuh. Adanya pemijatan di telapak kaki akan merangsang dan melancarkan sirkulasi darah. Memijat bagian telapak kaki dapat dilakukan sendiri. Bagaimana caranya dan titik atau daerah mana saja yang dipijat? Teman-teman dan sahabat-sahabat setia channel Bunda Kabari dapat ikuti tekniknya dalam video sesuai keluhannya. Teman-teman dan sahabat-sahabat setia channel Bunda Kabari, jika ada di antara keluarga Anda, saudara Anda, tetangga Anda mengalami sakit batuk, dapat lakukan terapi pijat refleksi sendiri seperti dalam video berikut. Langkah 1. Lakukan penekanan di titik area yang diberi tanda menggunakan jari tangan atau kayu secara berulang antara 5-10 menit. Ulangi lagi sampai rasa sakitnya berkurang. Langkah 2. Lakukan penekanan di titik area yang diberi tanda menggunakan jari tangan atau kayu secara berulang antara 5-10 menit. Ulangi lagi sampai rasa sakitnya berkurang. Langkah 3. Lakukan penekanan di titik area yang diberi tanda menggunakan jari tangan atau kayu secara berulang antara 5-10 menit. Ulangi lagi sampai rasa sakitnya berkurang. Langkah 4. Lakukan penekanan di titik area yang diberi tanda menggunakan jari tangan atau kayu secara berulang antara 5-10 menit. Ulangi lagi sampai rasa sakitnya berkurang. Langkah 5. Lakukan penekanan di titik area yang diberi tanda menggunakan jari tangan atau kayu secara berulang antara 5-10 menit. Ulangi lagi sampai rasa sakitnya berkurang. Buat teman-teman dan sahabat-sahabat yang baru mampir di channel Bunda Kabari, yang belum subscribe untuk segera klik subscribe dan langsung tekan tanda loncengnya, lalu like dan share ke teman medsos kalian ya. Terima kasih.